Pigaaragapan kang personais kang MDR Remomobo Masbate ang 10 anyos na aking lalaki matapos na aksidenteng mabangga ning motorsiklo. Sa tinampong saup kang barangay Tabok Mobo Masbate, mag-alas 6 ning banggikan Sabado, Disyembre 17. Sa impormasyon, nagkakaroling ang biktima sa lugar, mantang papabalyo sa ibong na tinampo, day subot na antisiparan kang biktima ang papaabot ng motorsiklo na nauli sa insidente. Tapos, Kalsada sa matatawid sana sa ya. Kasi naman yan sa may pedestrian eh. Actually po, wala, ano pa naman, first time pa lang yung nasa pedestrian po. tulos man na naidalagan sa ospital ang biktima na suminapo ning lugad sa payo asin hawak. Madali pa uwi, gano'n, kaya maraming mabilis na sakyan. Minsan yun, nahagip na, minsan hindi na maiwasan na aksidente. Sa mga driver naman sana, mag-ano lang, tandaan lang kahit mamadali pa uwi, pero ano pa rin, safety, bago Huli kang aksidente. Nagpatanid ang otoridad sa mga magurang na pirming bantayan ng sendang mga asinday pagtugutan na magkaruling sa mga delikadong lugar. Siring kan tinampo, nakadakol ng gad ang nag-aaraging mga bihikulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal